Los sonidos del silencio. Señor, escucha mi voz por la mañana. Cada mañana llevo a ti mis peticiones y quedo a la espera. Salmos capítulo 5, versículo 3. ¿Sabías que podrías estar justo al lado de una persona en el espacio? Gritando con todos tus pulmones. Y esa persona no oirá nada. No es porque los cascos especiales lo impidan. Es porque las voces viajan como ondas de sonido y necesitan algo en que viajar, como la atmósfera terrestre. Como no hay ninguna atmósfera en el espacio, las ondas de sonido no tienen un medio para viajar, así que los astronautas tienen que hablar entre ellos usando un tipo diferente de ondas, las ondas de radio, las cuales no necesitan una atmósfera para trasladarse, pero Dios no necesita una onda de sonido ni ondas de radio para escucharnos, porque la oración es lo que lleva nuestras voces a Dios. Así que si el Dios que creó el universo entero está listo para escucharnos en lo que sea que queramos decirle, ¿por qué no oramos más? Parte de la respuesta es que nos distraemos y nos ocupamos de nuestras ocupaciones de escuela, iglesia, deportes, familia y amigos, y un montón de otras cosas más. Se nos atraviesan. Además, tenemos mensajes de texto, videojuegos, series de televisión, películas y la computadora. En promedio pasamos casi 8 horas al día mirando algún tipo de pantalla, sea la televisión, la computadora o el celular. Son casi 60 horas a la semana. En medio de toda esa diversión y cosas fascinantes, Dios nos llama a estar quietos. Salmos 46, 10. Y orar a Él. Orar es cuando lo alabamos por quién es Él. Le agradecemos por lo que nos ha dado y le pedimos aquello que necesitamos. Inténtalo hoy. Encuentra un lugar especial donde puedas estar a solas con Dios, en el patio de tu casa, en un parque, en la bañera, en un rinconcito de tu cuarto. Quédate quieto, habla con Dios y escúchalo cuando te responde. Y recuerda, normalmente Dios habla a través de un susurro, con una voz bajita. Así que asegúrate de escuchar atentamente. Dios, gracias por querer pasar tiempo conmigo. Gracias porque siempre me escuchas y respondes mis oraciones. ¡Sorpréndete! La oración es tan importante que Jesús, el propio Hijo de Dios, tomó tiempo para orar. Conoce algunas de las maneras en que Jesús oró en Lucas 5:16, Lucas 6:12 y Mateo 14:23.